Cama kunithokozani bantu abahle, cama kunithokozani bethuna. Ndathemba nifukile. Kukho umuntu ondibuzayo apha ubani uhlala mntasa. Ithini kanti into yesithunywa? Isithunywa esi kanti sifuna ntoni ngoba mna? Hayi mntakabawo ndichithilele ndiyimali. Ndizamana nophakamisa isithunywa kodwa hayi tu ukuphakamisa isithunywa. Akho mamela ke mntu omtsha. Yabona ke bantwana basekhaya, isithunywa asimfuni umuntu olevila. Uba ulevila isithunywa asoze siphakame. Isithunywa ke yinto natural. Uba ke ngoku uzabana usixokomezelela wena, usityela izinto, utya amagubongo okanye utye izilawu ngexesha elirongo ebekungafanelekanga uba uyazisebenzisa ezo nto, asizuphakama isithunywa sakho, sizawuqhubeka sivaleke, sibe sikuvalela nezinto ezirayithi ezikhanyayo. Isithunywa okokuqala sisiphiwo nje sinatural. Asifuni ke ngoku usixokomezelele ngezinto. Okokuqala umuntu onesithunywa uyahlambulula. After ehlambulula umuntu onesithunywa azinikele. Andiyazi noba nikhe ndibone na umuntu osindisiweyo xa ezinikeleyo. Uba njeya uyazinikela kwisithunywa sakho. Uvuke ekuseni ngoku kusabandayo, ulayite amakhandlela wakho, uthandaze, usebenzise iglasi yakho yamanzi usele, uphalaze. Number 2, isithunywa sifuna umuntu oclean, osoloko ephalaza njalo. Uthathe iintsebenzo zespeyidi. Uba uyavila pha ubheke eSt John's. eSt John's zikhona iintsebenzo zespeyidi, zikhona iintsebenzo zokuphalaza uba ulevila. Kanti ke uba ungumntu oziphushayo, uyakwazi uyenzela endlini loo nto leyo. Isithunywa simfuna umuntu osela utywala. Uba uzawusela utywala kakhulu, isithunywa sizuphakama. Uba uzawutya i-junk food kakhulu, ii-fries, yonke nje le nto, asizophakama isithunywa. Uba uyazitya ezo nto zakho, wenza sure uyaphalaza oko. Uba uhamba ulala, asizuphakama isithunywa ngoba sifuna umuntu oclean. Ezi zinto ke ngoku funeka uqale uziqonde uba ezi zinto awuzenzi ngoba asizuphakama isithunywa sakho. Uzawungqisha endaweni enye, uzamane nokuphakamisa isithunywa, sibe isithunywa singaphakami ngoba wena unguzwelonke. Isithunywa simfuna umuntu onguzwelonke, othi abe lapha abe phaa. Sifuna umuntu ozinzileyo. Uba uzinzile uzayinqoba into yesithunywa, kodwa uba uzinzanga, hayi, uzawutsho phantsi oko. Hayi, funeka uyazi loo nto leyo uba ezo sithunywa sasizuphakama. Xa ungumntu onesithunywa ke funeka uthande namanzi abandayo. Uvuke ekuseni ngo-5 okanye ngo-6 okanye ngo-7, uthathe ibhafu yamanzi abandayo yebisi. Ufake ibisi lakho, ufake amanzi abandayo, u-20 litre yakho, ufake isiwasho sakho, wena raw salt, wena oli ash, wena madubhula, ubhafe. Loo nto leyo uyayenza kayi-4 enyangeni, na more than 4 enyangeni. Xa unetshantsi uhamba ubheke elwandle, uyothatha ibhafu yasekuseni yaselwandle. Xa unetshantsi uhamba ubheke eNgxangxasini, eMpophomeni, uyothatha ibhafu yasemanzini ahambayo, anatural. Isithunywa siyaphakama ke xa usenza kanjalo. Isithunywa simfuna umuntu olivila. Uba ulivila ncama, uzawubana usitsho phantsi, sibe singaphakami. Xa sesiphakama isithunywa siyasensa kakhulu. Ngenye ixesha uzawuvele nje ube neevision ezininzi, ngoku uhleliyo ube ngathi uyaphupha. Emagqirheni ke thina singamagqirha sithi xa sinqulayo sinqulela ukuthonga sihleli, sinqulela ukuthonga silele. Isithunywa ke sithonga sona sihleli, siba nee-visions, imibonakaliso ngouhleliyo uvele uboniswe. Isithunywa ke sinjalo. The more uzinikela kuso uzawuba nezaa visions, the more uzinikela kuso uzawusensa
ingxaki yomntu ukwazi ukuyisensa ngokwekude ubone ngawe nje sowuncokola ngento ibe le nto uncokola ngayo iyile ngxaka kuyo usensile ke ngela xesha. Isithunywa ke siyasensa kakhulu xa sesiphakama. Ile nto ngoku umntu wasofuneka azinikele. Sifuna umntu azinikele angadlali. Uba ke hayi kusenzima ekuzinikeleni and ke funeka xa unesithunywa ube ngumntu ongenagrudge, ungabamba amagqubu xa unesithunywa, ngoba isithunywa sifuna uqale uhilishe ngaphakathi. The more ke ngoku uhilisha, the more nesithunywa sakho siphakama. The more uhilisha, the more naso siphakama. Sifuna nje umuntu nje onenhliziyo ekhululekileyo. Andikhathali noba umuntu angakwenza ntoni, kodwa uba ngumuntu onesithunywa funeka nje ube ngumuntu oxola msinya, odlulisa msinya. Xa unjalo ke isithunywa siyaphakama. Ndiyathemba ke ngoba ayinoko nivile. Uba mhlawumbi omnye umuntu unento afuna uyiqonda, hayi angaze emakhazi abantwana basekhaya azokuqonda ngesithunywa.